Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na kagina nia ba Lailatul Qadr, na nia ba i kinaganat a Qur'an lu sa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, na kena ta papendaigiran kagina laisa kamithlihi syai', da pagitan. Na ya ba nakabetad su opisina nu Allahu Ta'ala. Kinaganat a Qur'an sa Sidratul Muntaha na nakaisabu. Kinapaung nin sa Lauh Mahfuz. Na namba 114 ka sura na nakaisabu i kinatun, kinaganat sa Sidratul Muntaha, kinapaung sa Lauh Mahfuz, kinaganat menem sa Lauh Mahfuz, kinapasiar lun sa dunya, na nakalabi 20 lagun i kinatun ni Jibril, ka di pakatun i Qur'an u di kena aren hukuman, di pakatun su Qur'an u di kena aren di katawan i hukuman nin, na entu pan ka nakatun su Qur'an, tanda sa aren kasugat nin lu kanu manga sahabat u Rasulullah. Na maya bun ba sa kami a. Entu pan menem ka embitiala i Qur'an, sigurado aren kasugat. Kagina di makatun i Qur'an u da masugat. Na embitiala i Qur'an na di a pena masugat, embitiala i Qur'an na da masugat. Na ugaid na aren antu na su taw a gasugat, na entu ba maegen pembitialan i agama. Ka aren antu na su taw a gasugat, na ya nin talima na bagataken ami. U ya mambitiala i katalimbut, ya talima na kamal bagataken. U ya mambitiala i katakiuga, ya talima na takiuga bagataken. U ya mambitiala i kadsiabu, ya talima na pedsiabu na bagataken. Dikena i bagatak i Islam, ugaid na endaw den i kambantangan nengka sa maana na Qur'an, sigurado aren den kasugat nin, wa ma alaina illal balagul mubin. Da lekami, ya tabia kapapedsampay bu sa endaw bu i inisarig u Allahu Ta'ala sa lekami. Kagina kami itu na Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ilay nu ba? Inna, ya nin maana saben-sabenal sekami. Dikena ya pidtalu nu Kadnan inni, saki. Ka ya nin pidtalu sekami. Initulun nami sia kanu Lailatul Qadr. Kinadtalu nu Kadnan sa sekami. Na ngintu aden kaped nin tinembu kanu Lailatul Qadr? Dala. Sekanin bu i tinembu. Na ngintu ka ya pidtalu nu Kadnan i sekami? Kagina inipamandu nin sa lekita manusia. Apia ngin den i kabagel a kailay nengka sa ginawa nengka, da ka pebpulu, ka seka pan i pebpulu a subla i kalubay nin, apia su Allahu Ta'ala subla i kabagel nin, da makatika sekanin pebpulu. Ha? Kagina ya uma makatika talu sa laki, saki, na su setan. Kabatia nu sa Suratul A'raf. Ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Ma mana'aka alla tasjuda wa qad amartuk." Ngin a ka da ka sujud inunta sinugu ka sa sujudan ka si Adam? Tig nin, "Ana khairun minhu." Saki man, Kadnan ku, i mapia. Ika ba saki. Kagina setan na mateged i pulu. Ha? Na sia sa kami manga mama, aren a tabia mapakay pulu nin, kakayuman. Sia sa manga babay da tinabia a pulu nin. Ka su babay taman a pat kataw. Ha? Di ta ged mambitiala kanu ya ka matutu di ta makuli. Ha? Na babay, da na tabia a na pulu nin. Ka apia si kaluma nin na haram a edtalun nin i kaluma ku. Ugaid a ya ka edtalu, aren duayan ka na kaluma nami. Amay menem ka da duayan ka ka ibagidsa na babay ka i kaluma na tig ka kita, ka di ka lu matu. Na ugaid na su mama, tinabia sa pulu i kaluma nengka, ka haram, idsan i kaluma sa nani, haram a edtalun ka i lekita, ka temumpu ka. Na asa di tu bu pedtula-tula. Katawan nu, barabahagian i manga taw a ginastu nilan i tamuk nilan sa timpu na Ramadan. Upama ka makatun saguna su Lailatul Qadr. Ngin i maana na lail, magabi, al-qadr, ya maana na qadr na kapembadjit. Sa ngin namba pembadjit na kaped samba a pembadjit. Na ngin i kadakel nin a manga taw i nia bu ba i mauli a kapuasa nilan ka di den pakagaus sa temundug antu a Ramadan. Na ilay nu, sakataw bu a taw i da matika ni Jibril semulat i ngala nin ka uman nin isulat na makauliang si Jibril. Entu ba su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langun a nabi, 25. Na nia ba i pinadtaya sa langun na su Nabi tanu a Muhammad kagina nia menem ba i nabi a napadtaya sa ummat. Katawan nu ngin i taman a kinapadtaya nu nabi? Si Nuh alaihi salam. Nuh, ngin i kalinian nengka a kategelan nengka a inggay ku sa leka asal na makambilib su manga taw nengka sa benal a nabi ka? Kadenan ku, enggay aku nengka sa awang, amengka makauma su karalem, na entain i makapagerak kanu awang ku na di den makagela. Yu kadenan ku a kari Nuh. Seka Salih, Nabi Allahu Salih, ngin i kuan nengka a kategelan asal makambilib su taw nengka? Tig nin, Kadenan ku, enggay aku sa satiman a unta. Amengka di den malitiaya su manga taw ku na ipainum ku lun su kalut na apia endaw den semageb na da den makua ig. Asal makapangimbenal sa nabi. Yu kadenan ku aka. Seka, tig nin, Sulaiman, ngin i kalinian nengka? Tig nin, Kadenan ku a kadatu. A da den makakua sa entu a kadatu ya tabia saki. Katawan ka ngin i taman a kadatu ni Sulaiman? Nambu ba i nabi a da makasasat su manga setan. Ka apia su setan na pembidsuan ni Sulaiman amengka semasat. Nambu menem ba i nabi a subla i kakawasan nin nanggu subla i kinagkataw nin. Ka da malanap-lanap sia ba sa dunia a di nin makadsabuta apia kulingan a pakadsabutan. Apia papanuk, apia sambel, pakadsabutan ni Sulaiman. Yu kadenan ku a kari namba Sulaiman. Taman sa namba i nabi a subla i karakel a kaluma nin, ka nakagaus sa 1000. Na mapia den a benal ka nakauma i ki Muhammad a agama. Ngin i agama ni Muhammad? Su 1000 a kani Sulaiman na kinulangan sa 996, ka pat timan bu i inisama. Na ya pu marakel sia na masingit pu. Ay ba, tukur na. Na ini nu ba i kapasang i ki Sulaiman. Na entu ba 1000 a kaluma nin na kapaitan nin tanan uman magabi. U sekita entu bubuga. Benal, benal. Batia nu sa kitab. Ugaid na da enggi nu Kadenan sa wata. Ha? Enduken ka da enggi nu Kadenan sa wata si Sulaiman? Kagina nakambedsar. Sa ngin a tayu nin, ngin i kami ka nangaluma ka sa marakel, kagina tig nin endu, enggan aku nu Kadenan sa manga wata a sundalu nu Allah, enggan aku nu Kadenan sa wata a makasimba sa lekanin, da enggi nu Kadenan. Enduken? Kagina natagak nin edtalu su insya Allah. Ya ba? Satiman bu a da madtalu ni Sulaiman, na di inggay nu Kadenan su kahanda. Na entu ba, ya mapia na edtalu nengka bu i taw a insya Allah. Ha? Insya Allah. Da ku bagin kanu mama a bamasa sa kabo. Endaw ka pepuun, datu? Tig nin, belu aku sa parian ka bamasa aku sa kabo. Tig a ulama, insya Allah. Endaw ka bagin insya Allah pan, tig nin. Nia bu i kulta. Nia bu tig nin di kakua sa kabo, amengka da tig nin pepasang. Saguna makauma sa parian na mikapi-kapi bagu mamasa sa kabo. Na dinukut su kulta nin. Na guna baguli, da makakua sa kabo. Tig u ulama, ngintu nakakua ka sa kabo? Tig nin da, ka nadukut su kulta ku, insya Allah. Endaw ku bagin insya Allah ka nadukut. Ha? Na si Ibrahim. Ngin leka Ibrahim a kalinian asal makambilib su taw nengka sa benal a nabi ka? Kadenan ku, tig nin, enggay aku nengka sa kategelan a di aku buten na apuy. Yu kadenan ku a ka si Ibrahim. Seka menem, tig nin, Yusuf. Tig nin, Kadenan ku, ya nengka inggay sa kinatungkat amengka ibudsug ku na endaw i kahanda ku a munga nin na entu ba i munga nin. Asal makambilib su manga taw ku sa benal a nabi aku. Yu kadenan ku. Seka Musa. Ya ku, tig nin, kalinian, Kadenan ku, a tungkat, amengka idtug ku a mbaluy a ipay, amengka kuan ku ka ipaguyut ku na lema, amengka bukuten ku na subla i kapu. Yu kadenan ku a ka bun. Seka Isa. Kadenan ku, ya nengka inggay sa laki asal makambilib i manga taw ku, makagaga ku manguyat sa minatay. Kadenan ku, tig nin, enggay aku nengka bu sa makapili ku i manga taw na manga pisek. Yu kadenan ku a ka bun si Isa. Seka, tig nin, Muhammad, ngin leka? Kadenan ku, tig nin, di aku nengka den bagenggay sa kategelan sia sa dunia. Ugaid na ya ku bu mapangeni sa leka, Kadenan ku, na katabangan ku su ummat ku kauma nami lu sa gay a mauli sa katabangan ku silan sa panun i kasurga nilan. Ikaisa ba entu ba a kinalimu nu Nabi tanu a Muhammad sa lekita. Ikadua, Si Jibril alaihi salam a di kumbaba, ya tabia aden nabi. Kagina sekanin i bananggit sa wahi a ibananggiten ku manga nabi. Amaingka matay su nabi, di embuat si Jibril. Taman sa ya nauli na mimbuat si Isa alaihi salam. Guna makambuat si Isa na mimbaba si Jibril. Guna menem pegkuayan nu Kadnan si Isa, pinapapamanik sa ikapitu lapis a langit, na da embaba si Jibril. Ya tabia na kambaba pamenem si Muhammad, pimbata pan si Muhammad, ya kuget a pageletan nu Isa nanggu si Muhammad, na naka-571 lagun na da embaba si Jibril ka da pan nabi, sakali pan mimbaba, guna su nakauma den su nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su nabi na khatamul anbiya'i wal mursalin, sekanin i mauli den sa langun a nabi. Pinangeni nin kanu Allah. Kadnan ku, tig nin, katawan ku i da den nabi a temunduk sa leka. Kadnan ku, na ya ku mapangeni sa leka na pambaba ka, tig nin, si Jibril. Sa dikena liyu ku nabi, ugaid na liyu den embaba kanu manga ummat ku. Tig u Allah, Muhammad, inggay ku sa leka i namba a pangeni nengka, sa pambaban ku si Jibril sa makaisa sa 10 sa lagun, sa lu ku itabu sekanin kanu Lailatul Qadr. Sa dikena, tig nin, si Jibril bu, ka langun a malaikat, pambaban sa namba a timpu, na entu ba i kapagababa tanu lun, sa di tanu temulug, kagina Lailatul Qadr, magabi a kapagukul, ikaisa a kapenggelam tanu, na kagina satiman a magabi na Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, saka magabi na ya temu sa naka-83 lagun nanggu 4 ulan a midsambayang ka sa da ka kan, midsambayang ka sa da ka degka, midsambayang ka sa da ka den tulug, na entain i makagaga edsambayang sa labi 80 lagun, na entu ba i limu nu Allahu Ta'ala antu sa leka. Ikadua a kapagangap tanu, na kagina bagidite tanu. Ka namba i maana na Lailatul Qadr magabi a kapagukul. Na u ya ibagukul sa leka i mawag, entu ba i kapenggelama. Kadnan ku, amaingka ya program sa laki i mawag, Kadnan ku, pasambi ka pan sa kapia pan i entu ba a program. Ka amaingka su taw ka da nin ipagidit su Lailatul Qadr, na u nia nakaprogram sa leka i madisgrasya, temundug a patayan a wata, temundug a matutung i walay. U makaupasad su Ramadan, manggula nengka ba i namba, na apia ngin den i kaganduli nengka, sa nia kapasang a kataman, ganduli tanu pan, di mapunas a kanduli ba i entu ba, kagina ibarat u computer na naka-enter den kanu kinatun nu Lailatul Qadr. Ha? Na nia ba i kapenggelam ta. O Kadnan ku, amaingka masimpit i katamanan ku sa pageletan a dua timan a Ramadan, pangenin ku sa leka i pagkakag. Nakatawan ka ngin i pinakamaswerte a walay? Maya ba. Nia den ba i pinakamaswerte a walay amaingka kapembaba na Lailatul Qadr, mambitiala su agama, kagina di matay su taw nu walay ba antu, ya tabia na enggan nu Allahu Ta'ala sa katinggian sii sa liwawaw. Ha? Ipendua ba i namba. Pepalua pan, Kadnan ku, endaw i inipasad nu nabi nengka. Ka saguna inggay nengka. Kagina kinemelam ka sa Lailatul Qadr. Ha? Nanggu, na ngin i ikatelu sia ba a penggulan? Pendua ka, kagina langun a dusa na pagampun. Dikena man ya kapegkasurga na entu i kapedsambayang. Ugaid a ya kapegkasurga amaingka ampunen nu Kadnan tanu su dusa. Ka apia ngin den i kategel nengka edsambayang amaingka di ampunen nu Kadnan su dusa, da inam ka sa kasurga. Ha? Na entain i di ampunen ni Jibril, entain i di ampunen nu Kadnan sa kapembaba na nia ba Lailatul Qadr? Ka aden sia ba manga taw mipuasa, da talima i puasa nia, nanggu mimbantay sa Lailatul Qadr, na di nia kakua su langun nu ipapremyu nu Kadnan lu kanu Lailatul Qadr. Entain? Ikaisa, ash-shirku billah. Manga taw a sinemakutu sa Allah. Shirk. Saguna da den gaid shirk, ka ya marakel shirk. Ha? Agi nu karna aden shirk. Ikadua a di den a benal ampunen nu Kadnan sa nia ba, uququl walidain, su manga wata bagatu kanu dua ka lukes. Ha? Kagina su kabagatu nu wata sa lukes na ya man pinakamanaut sa langun a kabagatu na wata sa lukes, a di kagelam u lukes, di kagelam u wata. Kapangeni na ama sa datu, enggay aku pan sa 5 pilak. Ama ku, aku den i 1 milyun. Apia pan 1 milyun i inenggay nengka ki ama nengka, pangeni ka sa ampun, ka u di ka mangeni sa ampun, naraka ka a wata. Panun i kapekanaraka ku, 5 pilak i bangeni nin, sa 1 milyun i inenggay ku? Kagina ya nengka kinanaraka a wata, kagina di nengka besen katika bagenggay u dikena nangeni pan. Ha? Na katawan nu, inipasad u Rasul sallallahu alaihi wasallam, taw a malimu sa lukes. Di matag makaganat sa dunya, ya tabia makagedam sa kapia na katamanan sa liwawaw na dunya liu pan lu sa kena. Ugaid a idsapa ku mambu, tig u Nabi, su manga wata a bagatu kanu dua a lukes, di imatayan babaya nu Kadnan sa dunya, ya tabia tiuban silan sa dua timan i ipedtiuba lun sa sia pan sa dunya. Rasulullah, ngintu ba dua timan a? Ka isa, tig u Nabi, na ma'isyatan dhanka, masimpit a katamanan, katay nin bu ka di nin kapegmanan keman. Ikadua, tig u Nabi, na namba i pinakamasakit i kabugkut kanu ngiawa nin na su wata a minatu kanu dua. Inidsa kanu sahabat ni Nabi, Rasulullah, ngin i kauget a kapasang a katamanan? Tig u Nabi, taman sa makapitu magapu a da kasia-sia ta na katamanan. Na ngintu kabrispitun ta si ama si ina? Kagina nambu ba. Batia ka i Suratun Nisa. Batia ka i Suratul Isra. Kinadtalu nu Kadnan Suratul Isra, "U'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Simba kanu sa da kapegku, ikalimu nu su dua a lukes. Lu sa Suratun Nisa, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Simba kanu, tig u Kadnan, sa da kapegku, itundug u bun malimu su dua a lukes. Ngintu ka uman edtalu nu Kadnan i simba kanu, itundug nin i ama ina ikalimu? Kagina ama nengka enggu ina nengka, nambu ba i inadn nu Kadnan sa dunya a inilepeng nin sa bilangan nin, ka su Allah na satiman nin bu, ama nengka na satiman nin bu, ina nengka na satiman. Matay si ama, matay si ina, da den matun ka lukes nengka sia sa liwawaw na dunya. Katawan nu ngin i taman a kapagkalimu sa lukes. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya man nakapasusu sa lekanin kagina minatay si ina nin sa manaut pan sekanin. Na ya nakapasusu sa lekanin a babay na si Halimatus Sa'diyah. Na guna matay si Halima, na guna ibebeng u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na endaw i kinapasad nu Nabi lun lemebeng, na linengkes nu Nabi su bikugung nin. Ka kinikir nin su pat a pigiu na lebeng i Halima. Tig i Abu Bakar, Rasulullah, madakel den i nai ku a inilebeng nengka, da nengka kikira sa bikugung nengka. Na nginan ka si Halima nia minatay, na nia bu ba i kinikir nengka sa bikugung nengka? Ngin i talu nu Nabi? Abu Bakar, si Halima na timbang a ina ku, na entu ba i kinakikir ku lun kanu bikugung ku, kagina da taw a ibebeng a di belupit na lupa, na entu ba i kinakikir ku lun, tig i Abu Bakar, kagina ina ku sekanin, na endu di tig nin lupit na lupa, ka ina ku pan, tig nin, si Halimatus Sa'diyah. Mayug ira, limu, pat timan. Telu timan i ki ina, satiman bu i ki ama. Mapegkag i ama. Ha? Enduken intu ka mapegkag? Kagina ya nakatala sa mapasang si ina. Endaw den i kinayur pengga sa tian i ina, paganay na pali na taygu na utek. Ka mamuger malianget. Ikarua na pali kani ina yugi. Keman, yuta nin man. Ikatelu na pali ki ina agama nin. Apia su agama na pali. Bonan tu ka na pali. Amaingka pegkaling su babay, udi na magingay su babay, haram a puasa sekanin. Na panun da ustadz i pakera nu? Ay na pan pe kagemu na wata. Upama ka nakagemu su wata, di pon makapangulip ka pebpugu su ina. Na ya menem mailay, u makapasad ebpugu, na endaw pedsusu su wata. Ka amaingka lu pedsusu kani ina, haram a mangulip si ina. Kagina pedsusuan na wata. Ugaid na saguna da den papedsusu, ka bagagay ama. Basura ama. Kalimuten aku na. Apia budget a wata i kakuan. Ha? Para may ganggu ito saguna. Na ina, ipagkalimu a pun. Ikatelu, a di a penataliman nu Kadnan den i puasa nin enggu di ampunen sa Lailatul Qadr. Akilu riba, su manga taw pegkan sa iseg a tamak. Ngin i talu nu Nabi? Ar-riba nayfun wa sab'una baban. Adnahu an yankihar rajulu ummah. Kapesed sa tamuk, tig u Nabi, a 70 i embalangan nin, ya den manaut sa langun i dusa nin ku manga taw papagiseg sa tamuk, na mana su dusa nu mama a natika nin egkaluma si ina nin. Na ngin i ikapat a di taliman nu Kadnan i puasa, di taliman nu Kadnan sa Lailatul Qadr? Al-liwat awis sihaq. Su mama a pegkaluma sa pagidsan nin a mama. Enggu su babay a pegkaluma sa pagidsan nin a babay. Katawan nu i bakla, makaludep u ba namba sa walay, Busit i iniludep nin sa walay, enduken dusa a di maangang i iniludep nin kanu walay. Anya na kambobaran na su tuan sa kata. Ha? Na bunga antu gid i namba manga bakla. Puriken nu man su manga busit. Na nakatau nin i skitu ba nia manga mama, manga mapia. Enduken, basa i Suratun Nisa, pidtalu nu Kuran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Su manga mama, tig u Allah, inipuku i pangkatan nin ku manga babay. Enduken mapuku i pangkatan ta a mama? Kagina kaisa na sekita a mama, mapuku i pangkatan ta, kagina kumplitu i kapagagama ta, su babay na di makumplitu i agama. Kunu antu ka di kakumplitu i agama nami, ustadz? Inu ta pedtahajjud aku? Kagina apia i kategel nengka edsambayang a makadeka ka uman sa ulan. Karena pakauman sa leka, seka i maliga. Seka i mera pakauman sa leka. Ha? Na entu ba mapuku i pangkatan na mama. Na u di kena bu na mukani bakla nia, enduken inipunu a Kuran i pangkatan kanu kapupu. Na apia ngin den i kambabay-babay, ka di kambata, kapedtatambitin i matris. Busita ba di nama. Na da i na da katagan. Na namba a manga tau, katau nu, batia nu sa history ku manga nabi. Ka da idsan a kapasang i tiuba nin kanu manga bakla. Ha, katau nu i taman a kapasang a tiuba. Batia nu sa Suratul A'raf. Ka aden nakauma lu kani Lut, ka ya nin nabi sa namba si Lut. Na aden nakauma telu kataw manga mama. Ngin den a kangaguapu. Guna menem ni Lut. Ka su sakadep a ya nin enggalebek a mama sa mama, babay sa babay. Na guna makauma lu kani Lut i telu kataw ba nia manga mama na lidu pen i ginawa ni Lut. Ka tig nin u menem a manga tau nia, pamagagawan nia. Na ngin pan ba ka da makapagena. Guna man nakatawi na manga tau nia, mera antu manga guapu pen a manga mama. Na ikangga ku menem nakauma silan ka pamagagawan nia. Inalo ni Lut silan. Tig nin, "La tukhzuni fi dayfi." Di aku nu mapagkaya sa manga bisita ku. "Alaysa minkum rajulun rashid?" Ngin a tig i Lut, da den maungangen sa lekanu ka ya nu kalinian a pagidsan nu mama. "Haula'i banati hunna athharu lakum." Nia tig i Lut i manga wata ku nia manga babay, nia ba i pangaluma nu ka nia ba i suti sa lekanu. Na ngin i pidtalu nilan, me Lut, katawan nengka bu man i di ka malini sa babay ka mama sa mama. Ugaid me Lut, manga wata nengka babay, na apia ka manga babay antu, kapakauma bun silan, kapamagagawan nia. Guna man a malidu a bun i ginawa ni Lut. Na tig a telu kataw nia mama, Lut, di ka malidu i ginawa nengka, ka apia tugu na kemeli di nin makemeli. Tig i Lut, enduken, entain kanu? Tig i manga malaikat. Sinembiak ka sinugu kanu Allah ka pedtiuban den su dalpa. Endaw i kaselepas nang Lut, awa ka, embakuit ka den. Ikadua Lut, di ka mapunut si kaluma nengka, ka apeg i kaluma nengka i bangamung ami pedtiuba. Kagina di nengka katawan, mapasad nengka demulug, mapadulug menem sa pagidsan nin bun a babay. Ikatelu Lut, endaw i kaganat nengka da ka mengia. Diri-diri ka bun. Ikapat Lut, paguy ka den sa taman a di sumabang i paged. Ka ya kasabang a paged, pegkayuten nami su sayap sa. Kama? Guna ibagita ku Nabi, Rasulullah, lagid ka kapoy antu ba sa api sa lupa a linekat. Ya nadtalu nu Nabi, u laku bun a 500,000 lagun i kauget a kalaku lun intu ba sa lapis ba antu a lupa. Ya nin mana, amaingka namulekan i 500,000 lagun i kawatan nin sa babu sa bakla, endaw ka pan di kamulekan ka nakaludep den sa walay nengka i bakla. Ha? Apia su 500,000 lagun pekatangka nin, na lagid bun namulekan. Na sia ba nia ba sa Iraq, na sambag katun i Bahrul Mayit, lagat a nan a maitem, lagat a minatay, kagina apia su lagat a nalipungetan nu Kadnan den, sa di den mapinda i lipunget sa lekanin, taman sa kagubal sa dunya, na kalipungetan, na entu ba, amaingka aden pun sakataw a bakla a makadampu kanu dalpa, di pan minam, sa kakalimu pan su manga taw, katiuba nu Allahu Ta'ala pun i makauma sa entu ba. Na nailay nu i Cotabato, ha? Kaya tu may sakita. Enduken, apia pan kuana bu na minamung tu gemastu sa kuta asa maka-celebrate tanu i Ramadan. Kamu sa Cotabato ilay nu, ngin? Da nailay tanu na i-celebrate na i Ramadan. Ya pan mauli na ya nin penggastuan na mutya ng Cotabato. Ya wa pan sa mutya ng Cotabato, inamung iyan pun menem i manga bakla nia papagkuntisen pun. Na masela i nia mulkan Allahu Ta'ala. Na entu ba di tanu minam sa malilintad. Di tanu minam sa makua i kambaya-baya, kambuaya-buaya i makua ta. Ha? Na ngin a ikalima a di taliman nu Kadnan i puasa. Yaminul ghamus, su manga taw pedsapa inunta kabenalan. Ugaid a dikena ya ipedsapa i magana ku matay. Kabenar man a magana ka di den pegkagu sa 100,000. Na tig nilan aku taliman i upa, kagina bibiag ka puman. Matay ka bu taliman ka. Ugaid a ya nan final a sapa, magabdas su taw, da mapeneg sa Qur'an, tig nin wallahi, billahi, tallahi, namba i final a sapa. Asal ka ya ipedsapa ustu i idsapa. Ka aden menem man sa ipedsapa sa leka di benal ustu. Nia ba i manga babay tangalikudan a benal. Na makauma i kaluma nin na tig nin taya pagabdas ka pan. Kadsapa ka pan ngenian i karaket ka kinagayakit. Ati ka mama ngin i pedsapa ku tayan. Katanudi nu a, tanudan tanu manga mama. Pidtalu nu Allahu Ta'ala Suratun Nisa, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Hay manga mama, itagapeda nu si kaluma nu sa mapia a katagapeda. Apia su kambitialan ka ki kaluma nengka, apia su katawag nengka ki kaluma nengka, ya nengka itawag na endaw i makapia sa tangila nin, ka endaw den i kinatawag nengka, na peginawa ni kaluma nengka, seka a mama pembalasan ka nu Allahu Ta'ala sa mana pedsimba ka pun. Ha? Aya tu ritaw da kaluma tu, tayan. Gagayu na rapan kayu dapaw atu. Mingkawatan na tayung. Pakagusi nan taman a pusu. Benar-benar, kung mingka ilin taman a, di taman a sa kapenggo manga babay. Kada na pegkatua, mangkor sa peng. Na nia problema sia, na migkatua, man i pedapeng. Nian ku babu kali ka pedapeng, tidak mapakadegewus. Na mamba ka wajib a kapedsapeng. Enduken katawan ke mogi pasin endu ke pendisplay pa. Cuma ina, babay a pegkatua, panabi ke tabi ke pegkatua bitin. Ini tagabiti ke. Ya nengka ipedsapa na ustu i idsapa. Komengka ya ipedsapa na kaluma nengka, idsapa nengka sa Qur'an i saben-sabenal, di aku nengka panduayan. Na edsapa su mama da mapened. Wallahi, billahi, tallahi, di ku seka panduayan, na mulkan su babay, abeng ka a mama na mulkan ka. Ka haram a idsapa nengka a mama i di nengka enggulan inunta pinamakin a agama sa leka. Ugaid a ya nengka idsapa, wallahi, billahi, tallahi, umanan ku seka. Umalianget, tig nengka u di ka kaumanan sia sa dunya, lu sa gay a mauli na kaumanan ka. Enduken, pakasurga i sakataw a mama, 70 i kaluma nin, sia sa solo hadis, pakasurga i mama, 150 i kaluma nin, na ya menem temu i tetene nin pun. Wala na bagato bakante. Asal kena menem senior citizen ka. Ha? Na, kagina ka maitu na marakel benal i manga taw pepuasa di den taliman nu Kadnan i puasa. Ha? Kagina ka maitu, na sakataw bu i mama sia ba, di katikan ni Jibril pedsulat i ngala, sa menia bu ba i mauli a kapuasa, di den pakagaw sa temundug. Kauma nin isulat makaulian. Tentu ba su Nabi tanu a Muhammad. Tig u Allahu Ta'ala, Jibril, di ka den ipedsulat, ugaid a mauma su tadtaw na idsan ku bu seka. Isa ged bagebang si Bilal, sama-sama Masjidun Nabawi. Guna makauma su manga sahabat sa subu i nia ba pedsambayangan. Tig i Abu Bakar, Bilal, pukaw ka pan su Nabi, ka di tanu pakadsambayang. Guna pebawan si Bilal a panutup. Ya nakabuka tun na si Fatima a wata nin, a nia ba i pinatay nin a wata. Tig nin, Bilal, sambayang kanu den ka si ama, tig nin, nan pan a nakatulug. Na ya magana nia, tig nin, na da sekanin makatulug. Ka di reka peginawa. Guna pembalingan si Bilal na baguliang. Tig i Abu Bakar, Bilal, ngin ka baguliang ka? Tig i Abu Bakar, kena besen, tig nin, nakatulug su Nabi. Ka nan pan a nakatulug ka na ya magana da tanu makakap na gapasangan den sa kapakay. Guna man makasing su manga sahabat, nakineg u Nabi. Tig nin, Fatima, ngin ka baguliang i manga sahabat ku anan? Maya pedsambayang den sa subu silan, na baguliang ka di nengka den kapagimaman. Ya nadtalu nu Nabi, tig nin, Fatima, tawag ka si Bilal, ka mapaalay aku lun, ka munutan aku nin magabdas, ka pagimaman ku den silan, asal di bu silan makaulian. Guna den nabagalaya su Nabi. Taman sa nagabdas. Aden ku manga sahabat i makadtatawa, ka mabagel pun su Rasulullah. Aden menem baguliang, ka nia pan ba i kinadsambayang u Nabi a bagalain bu sekanin. Guna pedtindeg su Nabi. Tig nin, entain salkanu i aden nautang ku na nyawa? Ka saguna, tig nin, na bunun aku nin den, ka pembayaran ku den saguna su nyawa. Aden sakataw a sahabat i nia nin a si Akas. Rasulullah, tig nin, si ama na pinandaya ka nengka, pinipabunu nengka si ama, tig nin, lu sa bagad. Na ngin i nadtalu nu Nabi? Tig nin, Akas, imatay aku nengka den saguna. Na ya nadtalu ni Akas, tig nin, Rasulullah, si ama, tig nin, na sia sa laleb, tig nin, sinandak. Kalinian ku, tig nin, na iawan ka, tig nin, ilambung nengka nan san sa laleb ka san ku ba seka sandaken. Ginawa nu Nabi su ampi su laleb nin, tig nin, Akas, sandak aku nengka den, tig nin. Endaw i kinabukaka su Nabi, na kinakep i Akas, ka sinium nin su laleb u Rasulullah, ka tig i Rasulullah, kena ku man seka bagimatayan, ugaid na pangarap ku den sa nauget i masium ku pan, tig nin, su laleb. Na silan pedsambayang. Sakarakaat bu i nakatindeg u Nabi sa kanu supu. Nakagulingan kani Abu Bakar, sa tig i Abu Bakar, patalus u den i kadsambayang ka di aku makagana. Minuli su Nabi lu kanu walay. Tig nin, Fatima, bukati ka i bengawan nengka ka sandengen ku ka i manga sahabat ku a bamedsambayang. Guna nin pedsandenga, pedtatawa su Nabi, ka kagayo sa kailay nin su manga sahabat nin a pedsambayang. Ugaid na bagulingan, nakatikang i mata na sena. Guna i kinatulug u Nabi na aden mama banutuk. Tig nin, "Assalamu alaikum ya Fatimah. Mbalingan ka bu," tig nin. Mimbalingan den menem sa ikadua, "Assalamu alaikum ya Fatimah." Mbalingan entu a mama, "Assalamu alaikum ya Fatimah." Di papeurepen saki ka basi masla i binsita nin sa. Guna papeurepan ni Fatima, yudep ka den kun, tig i ama. Na endaw i kinailay nu Nabi lun na nakatatawa su Nabi sa nakauning. Nakalengi si Fatima, ka tig nin, ama ku, natawan ku bu a nia ba a mama i makapadtatawa sa leka, kagina ku den pinayudep, ka nakalabi 10 gaid a da ku den makineg, tig nin, i kinatatawa. Ngin i nadtalu nu Nabi? Fatima, tig nin, katawan nengka enduken ka nakatatawa aku? Katawan nengka bun i mama ba nia a pembisita di nengka papeurepen? Tig nin, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ya bu mataw na su Kadnan enggu seka, ama ku. Tig nin, "Haza malakal maut." Fatima, tig nin, na nia den ba si malakal maut. Endaw i kinakineg i Fatima lun na nakaulian si Fatima. Taman sa nakaunduk kanu laleb i ama nin ka tig nin, ama, nginan, ganatan ka nengka saguna? Tig u Nabi, saguna ganatan ku seka, Fatima, ka nia den, tig nin, si malakal maut. Nakaulian si Fatima, kinakep u Nabi, sa pimbagean u Nabi. Taman sa nakatulus su lu nu Nabi ka bagulian mambu sekanin. Ya nin nadtalu, Fatima, da ka bagulian, ka idsapa ku den, tig nin, kanu Allahu Ta'ala, antu ba i kuan ki ama nengka, apia ku murep sa surga, ya tabia seka i tapik ku sa kaudep ku den lu sa surga. Ngin i nadtalu ni malakal maut? Muhammad, kena ku man pegkuan i nyawa nengka. Na tig nin, kinua nengka besen sia, malakal maut? Tig nin, bagidsan ku seka, tig u Allahu Ta'ala, ngintu inggay nengka i nyawa nengka ataw ka di. Ka amaingka di nengka inggay, pegkakapen ku seka sa kanu kapendalem nengka sa. Ilay nu ba i ka-special a pegkakap ka malaikat. Sia sa lekitanu nakakap guna mayur, inidsanda nin inunta mayur a pegkakap guna di bu edsambayang. Na entu i na malaikat. Na ya inidsa ni Muhammad. Tig nin, upama, tig nin, ka di ku inggay i nyawa ku saguna, ngintu di aku matay? Tig nin, apia ngin den i kanu na umul nengka, Muhammad, a bukuten ku bun su nyawa. Na tig nin, kua ka den i nyawa ku saguna. Ka di ku den kalinian a nagkaendu su umul u ummat ku, nagkaendu su kadusa nin, ka nagkaendu su kadusa nin. Malakal maut, endaw den, tig nin, su pakat ku si Jibril ka di aku nin den pedtamangan? Mauli den a gay ku i nia sii sa dunya. Tig i malakal maut, Muhammad, baguliang si Jibril. Baguliang su malaikat. Su ulan-ulan, su langit enggu su lupa, apia su manga sela enggu su kuliga baguliang. Na kineg ian den saguna mana i nimbatu i kinadtalu nengka sa ipagenggay nengka i nyawa nengka sia. Na ngin i nadtalu nu Rasulullah? Tig i malakal maut, ya ku bu mapangeni, aden bangenin ku, tig nin, sa leka. Tig i malakal maut, pangeni ka den, Muhammad. Ya ku bu, tig nin, bangenin sa leka na ibpeg ka den i kasakit a kabugkut nengka ku nyawa ku asal di ka den mapakasakiti su manga ummat. Nakababa si Jibril, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Muhammad, a seka den i pinakamatay palangi nin, ya nadtalu ni Malakal Maut. Muhammad, di nengka makua intu mangeni, ka di ka man pendurugura su ummat nengka, ka inang-inang pan u magagama silan sa mana su kapagel u kapagagama. Guna pembukuta, na ngin i uli sa langun na nakatekab nin, nakatelu nin bu nakatekab. Paganay tig nin, Fatima, Aisha, natawag nin su kaluma nin a manguda. Aisha, tig nin, duru ka ku mailambung ku anak ka den san kulita ku. Guna penduruan ni Aisha, tig i Rasulullah, 7 a dirham, 7 a pilak bu. Tig nin, tasaddaqna ya Aisha, ipanadeka nengka den Aisha, pan kabibiyag aku pun, ka di den makangguna su kapanadeka amayka minatay den su kuwang ka. Na ngin i uli sa langun na nakatekab u Nabi, alaikum bis-salah, alaikum bis-salah, alaikum bis-salah. Tupan ka na tebped su kapengginawa nin, ya nin maana, zambayang kanu den, zambayang kanu den, zambayang kanu den. Entu bun ba i nauli sa langun na kapanutuman nu Nabi na kadsambayang, kagina maugat sa langun i kukuman a kadsambayang. Ha? Na niya sa salkitu, mu pedtaga. Katawan ka i sambayang, u di ka makagaga edsambayang, na seka i sambayangan. Tanda minatay ka. Ha? Na da, di niya pepitasan. Sambayang. Na aden pamana manga tu, sia nin pudi sendit ka, ustad, nokir mana bagunut. Di ka pedsambayang ka na libu-libu kenur. Nokir, aden mana pedsambayang a peme, aden mana pegkukumer, ni petederi. Na apia nokir ka kani Shafi'i, asyhadu an la ilaha illallah. Ngintu ka i patikan nin, kagina tidtu i makasibay su niyat ku sa ipedsiya niya su isa pun sa muna sa timan bu su Allahu Ta'ala. Kani Hambali, na tilangun na pedtalu na di da ku antu isulat ku. Asal tig nin na di makasibay su niyat. Entu bu kumaya. Kani Malik, tig nin di ku pekun. Ugaid na uman aku tig nin makasibay idtu ku maitu ku menem i. Ka endu makatidtu menem, maka-concentrate aku sa saben-sabenal sa timan bu su Allahu Ta'ala. Na apia nokir nu bagunut i me, ikukumayan, ikukumen, kapakay a bu di mapakay man ka menem i. Uli ka, ni kamayar niya. Bali maynur nito, siya bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.